Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Calixto Santos Coliati hateten, relasiona ho funsionamentu iha Ministériu Defeza la'o normál, maske Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano do Rosário da Costa Gomes, Pedro Klamar Fuik, moras no baixa iha Ospitál Malázia daudaun ne'e, kondisaun saúde di'ak loos ona. Ministru maka iha kestaun da saúde, maibé nia agora halo tratamentu iha Malázia, i depois ami-nia doutór ne'ebé akompaña señór ministru iha Malázia, fó nia informasaun katak señór ministru nia situasaun agora di'ak, pozitivu, tanba hetan ona asisténsia husi ekipa médiku iha Malázia ninian, ne'ebé nia kondisaun saúde ne'e komesa di'ak, komesa di'ak.